Miša Bačulov su vi samostalni genije, neprevaziđeni. Što bi rekli mediji, čovek je merna jedinica gluposti. A šta se zapravo desilo? Miša je prešetao svojim rodnim gradom i zatekao Dunavsko jezerce koje, by the way, rođeni Novosađani zovu Dunavsko, a ne Dunavsko, u mulju i polu isušeno. Ne daj Bože da mu je palo na pamet da se prvo raspita za razlog ili, još teža opcija, da upotrebi memoriju, jer toliko zaista nema šanse da bi mogao da dobaci pa da skonta da su u toku redovni jednogodišnji radovi na čišćenju i održavanju parka i jezera, jer je ono stanište kornjača. Ne, njegova gornja granica je psovka. Majku vam jebem. Majku vam jebem. Pa multiplicirana verzija. 100 puta vam jebe mater. 100 puta vam jebe mater. 100 puta vam jebe mater. A onda standardna pretnja. Za mene je ova borba vrlo lična i sad vam obećavam da ćete platiti. Dragi rođeni Novosađanine, Sam rođeni Novosađanin. prošetaj kad god. Osvrni se oko sebe bez telefona u ruci i možda nešto i naučiš. Istina, teško da ćeš zapamtiti, ali nije zgoreg bar da pokušamo da te navedemo na vrtićske osnove. Baby steps, ne žuri.